Бу бүгүн быһаарыы таҕыста. Сарсыардааҥҥы сүүрүү кэмигэр бу ипподром туруга Тааттаҕа Ытык Күөл иһигэр тугу ардахтар түһэннэр орох ирдэринэн аттар батарыта түһэр, ол иһин сүүрүүнү тохтоторго диэн комиссия быһаарыта таҕыста бу эбиэт саҕана. Уонна бүгүн оргкомиссияҕа быһаарыы таҕыста. Инньэ гынан этиллибитин курдук Манчаары оонньуутугар кэлбит 57 ат 12 команда атын зачет быһыытынан Дьокуускай куоракка үс хатыҥҥа ыытыллар буолла. Оннук диэн быһаарыы таҕыста. Аттары уонна спортсменнары Дьокуускай куоракка хаһааҥҥыттан саҕалаан илдьиэхтэрэй? Бүгүҥҥэттэн саҕалаан уонна хассын бүгүн бүгүн уонна хассын илдьиэхтэрэ, чтобы аттар спокойно тиийэн сынньаналларын курдук уонна онтон биһигинэн 12 чыһылаҕа дылы уже зачетнай буоларын быһыытынан күрэхтэһиини ыытан 12 чыһылаах 12 чааска протоколу туттарыахтаахпыт. Ол эбэтэр 11 чыһылаах биһиги ыытабыт. Хас команда кыттыахтааҕый? Барыта 12 команда. 10 команда урут кыттар этэ традиционно билигин Дьокуускай куоратына Кэбээйи улууһа эбиллэн биэрдэ. Онон 12 команда кыттар барыта 57 ат сүүрүөхтээх. Саха киһитэ түҥ былыргыттан кыара харахтааҕынан, булчутунан биллэр. Оттон саха сиригэр буулдьаны ытыы көрүҥэ кэлин кэмҥэ балысханнык сайынна. Сүүрбэккис Манчаары оонньууларын чэрчитинэн уопсай 24 хамаанда буулдьаны ытыыга күөн көрсөр. Күрэстэһээччилэр тииҥи уонна куропатканы ытыахтара. Буулдьанан ытыыга эдэрдиин эмэнниин уопсайа 95 кыараҕы харахтаахтар кииристилэр. Учуутал идэлээх Таатта иккис хамаандатыттан кыттар буулдьанан ытыыга күрэс моргуна Екатерина Сунхалырова сааһа 68. Ытыынан дьарыктаммыта номнуо 18 сыла. Аҕам саастаах кыттааччы эдэрдэргэ үтүө эрэ холобур. Путевканы буллаҕына үс сиэммин кытталлым. Барыта Сунхалыровтар буоламмыт Тааттабыт чиэһин көмүскээн. Бу билигин бу туохха микс диэҥҥэ иккис иккис иккиһинэн киирбиппит туохха финалга уонна төрдүс буолан таҕыстыбыт инньэ үөрэх эхэйдьэбит эбит бу үчүгэй баа киэҥ үчүгэй хаҥа уораҕайга киирэммит таатталар үөрүүбүт улахан наһаа үчүгэй дьэ мантан таххан барыахтара оҕолорбут сиэннэрбит өссө тупсуохтара наһаа үчүгэй бу Айсен Сергеевич бэлэхтээбитигэр олох махтанабыт Бу эмиэ хабыс саҥа дворец спорта турнирын аатын биэрэннэр наһаа үөрэбит. Улахан баҕай баараҕай тутуу буолбутунан. Уонна бу билигин буулдьа ытыытыгар мин ити подругам Анастасия Мурунова ытар, онно ити ыалдьа кэллим. Уонна бу Манчаары оонньуулара хаҕаламмыттарынан бары ыалдьыттарга, олохтоохторго уонна уопсайынан Сахабыт сиригэр эҕэрдэ барыларыгар. Уонна ким үчүгэй бэлэмнээх, ол кыайдын. Тииҥи уонна хабдьыны буулдьанан ытыыга күрэстэһээччилэр үс көрүҥүнэн арахсан ыттылар. Хабдьыны ытыыга Уус Алдан хамаандата бастаата. Оттон тииҥи эр киһи уонна дьахтар буолан переломка саанан ытыыга Чурапчы хамаандатыттан Алена Яковлева уонна Бэргэн Тюритин чыпчаалга тахсары ситистилэр. Бэйэм буоллаҕына республикатааҕы төрүт көрүҥнэр кииннэригэр методиһынан үлэлиибин Модуҥҥа. Ытыынан оскуолаттан оскуола эрдэхпиттэн дьарыктанабын уонтан тахса сыл буолла оттон точно. Бу Манчаарыга төрдүс Манчаарым. Бу команднайбытын кыайдыбыт диэххэ бастакы миэстэ буоллубут. Ол үөрүүлээх оттон. Еще баайтык бэлэмнэммиппит, сборбут барыта этэҥҥэ ааспыта. Ох курдук бэлэмнээх кэлбиппит. Ти үчүгэй баайы быраатым курдук Берген диэн бу хаҥа командаҕа киирдэхпит диэ оҕолорго. Уол оттон инникитин өссө үчүгдүк дьарыктанан инникигэ ситиһиилээх буолуо диэн эрэнэбин. Тренерым Прокопий Кузьмич Чурапчыга Баатырска дьарыктанабын. Аҕар дэттэн. Убайым велосикомута ону ытар постоянно. Онтон баҕана профессионал дьарыктанар буолбутум. Сытыы хараҕы, ис хомуллууну, уйгуурбат уйулҕаны ирдиир, буулдьаны ытыы күрэҕин сааһыттан тутулуга суох таптаан дьарыктанааччы сылтан сыл элбээн иһэрэ тута харахха быраҕыллар. Сүүрбэккис Манчаары оонньууларыгар буулдьанан ытыыга өй, күүс уонна күннээҕи сыра түмүгэ көстүөҕэ. Дая Барашкова, Айыы Семенов. Ытык Күөллээҕи ипподромҥа кус быһый ат бөҕө сүүрүктэр муһуннулар уонна хара сарсыардаттан ким бастакынан биэтэккэ кэлэрин быһаарсаллар. Хотугу дэгит көрүҥҥэ оллур-боллур суолларынан мастаах сүүрүү хайысхата баар. Упсайа биэс категориянан арахсан бүгүн сүүрэллэр. Үүнэр көлүөнэлэр, дьахталлар, эр дьон уонна бэтэрээннэр. Кэрэҥ ардарга анаммыт кээмэй 2 тыһыынча, эр дьоҥҥо 3 тыһыынча миэтэрэҕэ тэҥнэһэр. Күрэстэһии хара саҕаланыаҕыттан күүрээннээх буолан биэрдэ. Сорохторго харах уулаах, сорохторго быраас көмөлөөх. Бу хоту хотугу көрүҥ многоборьета буоллаҕа дии. Эмиэ биһиги дыгыннарбыт курдук биэс көрүҥҥэ кытталлар. Кинилэр ол иһин хас биирдии көрүҥнэрэ кинилэр очколорун хомуйааһына бэйэлэрин истэригэр киирсиилэрэ ааҕааһыннара анарык эмоциональнай буолар. Хас биирдии көрүҥнэригэр кинилэр отон бастыҥ көрдөрүүлэрин көрдөрүөхтээхтэр буолар. Мария Плотникова уонна Валерия Романова иккиэн Мэҥэ Хаҥаластан кэлбиттэр. Кыргыттар билинэллэринэн бүгүҥҥү сүүрүү ыараханнык тахсыбыт. Ол да буоллар санаа күүһүн түмэннэр, уустуктары эрдээхтик туораабыттар. Упсана 2 километр ханаатахха хайдах эрэ били чэпчэки курдук дьиҥ иһигэр киирдэххэ хайдаҕый? Дьиҥ иһигэр киирдэххэ ыарахан. Уп-уһун курдук олох. Бу биир куруппун вообще ыныркубуннук ааста. Мен иннибэр кэннибэр күүстээх сүүрүк кыргыттар бааларыттан онтон хаала хатаабаккабын сире хатаатым даҕаны. Та үчүгэй. Уруккубуттааҕар үчүгдүк сүүрдүм дии саныыбын. Категориянан уочараттаан сүүрэр буоланнар, сорох күрэстэһээччилэр кэтэһэ таарыйа бэриллибит бириэмэни туһаҕа таһаараллар. Эттэрин-сииннэрин эрчийэллэр, имитэллэр. Артем Андреев бэлиэтииринэн сүүрүү иннинэ дьарык булгуччулаах. Утуймаада духанна да түйбэппит оли по пересеченной местности үһүрэммит суолбут тохпут кривой ол иһин баҕар голеностоппут ол диэки барыан хөп ол диэки барыан хөп ол дар ата обычная маннык буолар маннык гыналлар онтугайын өссө маннык буолар бу онтон маннык буолар элбэх тугах көрүнэ элбэх хайдах гыныаххабын но дьоннор бэйэлэрэ талаллар. Чоҕун эни кынаха атахпыт көмүскэллээх буолар. Оттон травматтан сылыйан туохпут связка кыратык уунан биэрэн травмалар шанс кыччыыр. Анаабыр Үрүҥ Хайатын уолана Вадим Туприн чаҕылхай көрдөрүүлэннэ. Тута сылдьыбыт ураҕаһым мэһэйдиэн оннугар хата төттөрүтүн көмөлөһөргө дылы диэн этэр. Биһиги көрүҥмүт бег по пересеченной местности буолан туран сорох Россияҕа игин то улахан хайалардаах сиринэн сүүрэбит уонна сороҕор ити палка наһаа көмө буолаччы маннык ыттарбытыгар өйөнөрбүтүгэр. Онтон бүгүҥҥү сир хайдаҕый эн көрдөххүнэ? Бүгүҥҥү сир үчүгэй баҕайы дианыыбын. Бу ардах түспүтэ да буоллар иһин биир халтыркааны да суох үчүгэй баҕайы көнө ровный сир дианыыбын. Аны бадарааны иһин суох үчүгэй баҕайы. Таатта чиэһин көмүскүүр Николай Бубнов Манчаары оонньууларыгар иккис төгүлүн кытта сылдьар. Ааспыт көрдөрүүтүн быйыл тупсарар соруктаах. Үс иһэр киирэ хаспытым абсолютка бэс буолбутум. Метанияларбар хаалаабытым. Үс медаль ылбытым атак көрүҥүннэринэ. Быйыл пока бастыы көрүҥүм куобах буолбута үс буолбутум. Билин сүүрүү чаана метанияларбытар көстүөҕэ. Саамай туохха эрэли уураҕын ити биэс көрүҥтэн? Нарта уонна куобах. Төрөөбүт дойду буора иһин биир күүс биэрэрэ буолуо. Биэрэн ба. Уталар түттэн көрө аталлар. Онно көмөлөһүөхтэр диэним. Сүүрүү кэнниттэн судьуйалар түмүгү таһаара тураллар. Бу күрэхтэһии олох чиэһинэй буоларын туһугар бары туруулаһаллар. Хас даҕаны секундомеры туһаналлар эбит уонна барыларын киэнэ тэҥ диэххэ сөп. Өссө биир түһүмэх түмүктэннэ. Хотугу дэгит көрүҥ муҥутуур кыайыылааҕын билэр кэм чугаһаата. Аскалон Семенов, Айысен Семенов. Спорт уораҕайын икки мэндиэмэнин усталаах туоратыгар лыык курдук дьон мустан тимири кытта өрө тустар чулууттан чулуулары уу хараҕынан көрдүлэр, кыайыыга тэптэрэр уруйдаах хаһыынан айхаллаатылар. Сүрбайааһыҥҥа сүүмэрдээһини ааспыт 134 күрэсчит бастыҥ ааты былдьаһарыттан дьахталларга муҥутуур кыайыылааҕынан Нерюнгриттэн сүрбэ саастаах Дарья Черникова буолла. Соперники в этот раз достойные, пришлось побороться. У нас борьба была серьезная, но ничего, мы справились, идем дальше, дальше больше, дальше мастер спорта, следующие соревнования, пока готовимся дальше. Хас биирдии тахсыы көрөөччүлэр, ыалдьааччылар ортолоругар улахан долгуйууну үөскэттэ. Биир дойдулаах туһугар сүрэхтиин-быардыын ыалдьыы күрэсчиккэ күүс-сэниэ эбэр. Манна бэйэни кыайыы, бэриммэккэ ис күүскүнэн киирсии, бүтэһиккэ диэри туруулаһыы, түөрт сыл устата бу туһугар тохпут көмүс көлөһүҥҥүн боруостуур кыайыыны ситиһиигэ дьулуһуу элбэҕи быһаарар. 85 киилэлээх ыйааһыннар. Олега буолла бу икки Россия спордун маастардара тураллар. Бу үһүс помоска Владислав Захаров Чурапчыттан, уонна төрдүс помоска Руслан Лугинов Уус Алдантан. Ол иһигэр буолла бу күүстээх кандидаттар тураллар. Итинтэн оттон бүгүн мен абсолютно чемпион бу потоктан буолан тахсан кэлиэн сөп диэммин бэйэм итэҕэйтэрсэр. Саҥабыт дорҕооно сүтэ илигинэ Уус Алдантан 27 саастаах Руслан Лугинов Манчаары оонньууларын түөрт төгүллээх чемпиона буолла. Бүгүн мен хашы олох. Бара турар да бэйэтэ? Олох бэйэтэ бара турар. Рывокка рекордпун оҥордум. Рекордум бу нина 105 этэ. Уонна билин кэлэн 105 этте. Аамый минньигэс медаллар була Манчаары геннерин. Бу хака херин олимпиадада хабы сирин олимпиадада була Онно киһи Манчаары кайда олох киһи достойный этэр олох. Үс түгүллээх, төрт түгүллээх, бес түгүллээх чемпион мин диэн наһаа үчүгэй иһиллэр буолахта. Таатта басынан түһүлгэтэ маннык истиэнэтэ көмүһэр аҕай. Киһи олох киирэ чэпчиир тааттаға кэллэххинэ олох үөрэ-көтө олох дойдубар киирсэрим курдук таатта. Сылтан сыл аайы таһыма үрдээн киирсиитэ сытыырхайан эрэһэр болгуону анньыы күрэһэ киһи муҥутуур кыаҕын, санаа күүһүн, кыайыы хайдахтаах сыраттан кэлэрин уонна минньигэһин көрдөрөр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Октябрина Жиркова төрүт оҕунан үһүс сылын дьарыктанар. Охчуттарга номнуо биллэр аат күрэхтэһиилэргэ бастаабыта, муҥутуур кыайыылаах да буола сылдьыбыта. Быйыл Ытык Күөлгэ маастар нуорматын толорон сыраласпыт сыалын дьэ ситтэ. Ала ох саатыгар үс улуус былааҕа кыайыыга кынаттыыр. Мин былаана Сунтаарга төрөөбүтүм, олорбутум. Онтон Уус Алдаҥҥа көһөн кэлбиппит. Онтон Уус Алдантан Намҥа көһөн кэлбитим үс сыл буолла. Онтон бу үһүөн дойдуларым хадьылар. Уон тииҥи ытыахтаахпын диэмин бэҕэһээ туруоруммутум. Уонна уон тииҥмин оруобуна ыллым. Сбордаммыппыт Ырдаахха Уус Алдаҥҥа. Онно бастакы тиийбит түүммэр түүһээбитим. Маастары толордум диэммин. Онтон былаана хасы күнүгэр дьарыкка маастарбын толорон кээһэбин. Ону маны түһээппин буолаах диэн санаабытым. Онтон бу маны бүттээбит эбит. Дьахталларга иккис бөлөх ытыытын кэннэ Октябрина Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолбута билиннэ. Кыргыттарга Маттан Илона Слепцова, бэтэрээн дьахталларга Ньурбаттан Кэрэли Күндээр Токос бастаатылар. Уолаттарга Бүлүүттэн Данил Николаев тэҥнээҕин булбата. Эр дьоҥҥо Тааттаттан Виктор Тистяхов түөрт очколаах инники күөҥҥэ таҕыста. Урут улахан спордунан дьарыктамматах, арай үс сыллааҕыта кыыһын ох сааҕа биэрээри устунан бэйэтэ сөбүлээн хаалбыт. Куоракка чемпионакка төрдүс бэһис буолбутум. Төрдүс бэһис оскуолабыт биир этэ. Отборканы иһин барытын ааһан бастакы хамаандаҕа киирэн Эрэлбин хайатаан того ардах эҥин көмөлөстө даҕаны. Наан уонна ардахха туппут. Онтон бэтэрээннэргэ Дьокуускайтан Эллэй Иванов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Виктор Елисеев отуттуу очукуолаах буоланнар кыайыылааҕы эбии ытыы быһаарда. Бу сырыыга Үөһээ Бүлүү хоһуун охчута сыалын бастакынан тапта. Бу иннинэ Манчаарыга судьуйалаабыт эбит буоллаҕына, спортсмен быһыытынан маҥнайгытын кытынна. Тииҥэ дылы ортоку өйдүбүтүм. Барыларын кытта тэҥ. Отон тииҥмэр хомулламмын күрэхтэстим диэххэ сөп. Тииҥ хаамайтан били элбэх очукуолаах уонна били туохтаах. Маһа настройкалаахтан таһан. Элбэх үчүгэй. Төрүт оҕонон ытыы күрэҕин биир саамай күүрээннээх ыһыылаах-хаһыылаах көрүҥүнэн хамаанданан ытыы буолар. Манна эр дьон 4 миэтэрэттэн, дьахталлар 30 миэтэрэттэн сыалларын кыҥыыллар, уопсайа уоннуу серияны оҥороллор. Хамаандарын түмүккэ бүлүүлэр бастаатылар, Таатта, Чурапчы иккис, үһүс буоллулар. Онтон муҥутуур кыайыылаах аатын Бүлүүттэн 14 саастаах Данил Николаев ылла. Маастар нуорматын толордо, саҥа матасыыкыл хаһаайына буолла. Күнкана Егорова, Ньургун Старостин. Таатта улууһа өрөспүүбүлүкэ атын улуустарын сэргэ эмиэ киэҥ, баай спортивнай остуоруйалаах. Спорт национальнай көрүҥнэригэр Баһылай Манчаары бирииһигэр бастакы спартакиада биэс көрүҥэр 12 хамаандаттан 253 спортсмен, ол иһигэр 23 СССР уонна Саха СССР спордун маастардара күрэхтэспиттэр. Хапсаҕайга Чурапчы спорт оскуолатыгар үөрэнэ сылдьар Таатта талыы уола Владимир Андросов муҥутуур кыайыыны ситиһэн, аата-суола Манчаары спартакиадатын историятыгар кыһыл көмүс букваларынан суруллан хаалбыта. Онно особенно таатталар кыдьыктаны ити тустуунан эрэ буолбакка, хапсаҕайынан эрэ буолбакка, талааннаах дьоннор өссө дуобат сайдыытыгар этэ. Ситиһии диэн үлэ түмүгэ, ол өрөгөйө, оччоҕуна ол ону ситиспит буоллаҕына, оччоҕуна ону көрүллэр. Бу кыдьык даҕаны ол кэннигэр туох турарый диэт холуор өптөр. Оҕолор ситиспиттэрэ оччоҕуна улахан дьоннорго да димиэнник ситиһии баар буолан диэн. Дмитрий Семенович Бестинов эдэр эрдэҕиттэн оту-маһы кытта тустан күүһэ-уоҕа биллэн барбыт. Биэс сэнтиниэрдээх малтылка көлүөһэтин көтөҕөн тиэргэнтэн таһаарара, тииһинэн кууллаах сиэмэни таһара, хастыы эмэ куул уотурбаны санныгар быраҕан илдьэрэ эбитэ үһү. Ол да иһин буолуо, күүстээх Миитээ диэн таптал аат иҥэрдэхтэрэ. Туогунан гиирэнэн киирбитим. Аны манна Таатта улууһугар иккис киһинэн маастарбын. Ити гиирэҕэ. Ону таһынан оттон мас тардыытыгар чемпионнаабытым. Абсолютно эмиэ республиканский турнирга иккис буолан хаалбытым. Там мин буоллаҕына уопсайынан туох да эрчиллиитэ суох киирсибиппин. Бэйэм суоппарбын. Инньэ мин ол суоппардаан айантан кэлбитим кэннэ күрэхтэһии буолар буоллаҕына онно киирэбин. Андрей Тарабукин устудьуоннуу сылдьан 1990 сыллаахха Горнайга ыытыллыбыт спартакиадаҕа бастакы сүрэхтэниитэ ааһар. Онтон ыла сэттэ оонньууга кыттан түөрдүгэр мэтээл кэтэн турар. Манчаарыга кыттарга оттон биллэрин курдук дьон бу омукпут чыпчаал оонньуута буолар бэйэбит көрүҥмүтүгэр онно испэр эрэнэбин это күүтэбин диэххэ хаҥа рекорду көрүөхпүн баҕарабын куобахха это мен хаамай табыллан ыстаммыт көрүҥүм куобах буолар Таатталар Манчаарыга кинигэ спорт энтузиаһа, саха бөҕөстөрө Олимп чыпчаалын дабайбыт өрөгөй үөрүүлэриттэн кынаттанан спорт эйгэтигэр бастакы бэлиэтээһиннэри хомуйар дьарыгын саҕалаабыт Анатолий Мурунов улууска спорт сайдыытын кэпсиир саҥа буруолу сылдьар кинигэтин биһирэмэ Манчаары оонньууларын кэмигэр сөп түбэспитэ ураты суолталанна. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Өлбөөдүйбэт өй, мындыр санаа бэлиэтэ буолбут ытык Таатта сиригэр ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ таптаан талаһар. Кини күөх сирэмигэр үктэммит эрэ бу дойду ураты салгынын, кэрэ айылҕатын тута бэлиэтиир. Улуукан дьон уутуйан үөскээбит сиригэр 22 Манчаары оонньууларын чэрчитинэн үгүс ыалдьыт муҥха дэлбэрийбит диэн Былатыан Ойуунускай төрөөбүт, улааппыт алааһыгар ыалдьыттаата. Манна кини сүүрбүт-көппүт кырдалларын, үөрэммит оскуолатын, олорбут балаҕанын көрүөххэ сөп. Былатыан Ойуунускай бэйэтин поэзиятыгар үс диэн тылын хаһа сөбүлээн туттар этэ. Холобура, үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа диэн сөп. Онтон бу аһа кыракый, аһа үөрэх кыһата балаҕантан үс саханы үөрэххэ сирдээбит, сырдыкка угуйбут бу кыра дьоҕус үөрэх кыһата буолар. Саха төрүт көрүҥнэригэр күрэс бу норуот баайа, култуурата буолар. Боотурдар көлүөнэлэрэ диэн бырайыак чэрчитинэн Былатыан Ойуунускай киинэ түспүт балаҕаныгар бэлиитикэ диэйэтэллэрэ, спорт үрдүкү чыпчаалын дабайбыттар төгүрүк остуол тула төрүт көрүҥнэргэ күрэс инники сайдыытын кэпсэтиэхтэрэ. Сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн биһиги бу Боотурдар көлүөнэрэ проекка араас сылларга Баһылай Манчаары чемпионнарын, саамай чулуу спортсменнарбытын умнубаппыт наада. Ол быһыытынан көлүөнэлэр быстыспат сибээстээх буолалларыгар туһаайыллар. Ол курдук биһиги биллэн турар хас биирдии федерацияҕа чулуу дьоннорун туһунан кэпсэтиннэрэн, бүгүҥҥү турук хайдаҕый, инники күөҥҥэ тугу үлэлиэхтээхпитий, хайдах гынаммыт биһиги төрүт оонньууларбытын өссө күүскэ сайыннарабыт диэн. Этиэхпин баҕарам бу ытык сиргэ, улуу сиргэ сахабын дэнэр киһи хайаан да кэлэн манна алгыс тылан барыахтаах. Туругун күүһүрдэн именно Ойуунскай төрөөбүт балаҕаныгар киирэн кыаллар булук көмүлүөгү оттон онно саламааттаах алаадьы или арыылаах алаадьы биэрэн көрдөһөн ааттаһан бэйэтин икки олоҕор өссө тупсарыныахтаах диэн. Ытык сиргэ үктэнэр дьолго тиксии буоллаҕа. Айар кут ньээкэ уйата хас биирдии ыалдьыты сылааһынан кууста. Таатта дьоно ыалдьытымсахтарын көрдүбүт, онтон үөрэммит, бу өрө көтөҕүллэн хааман иһэбит. Наһаа үчүгэй дии. Ата чахчы тыынар халгынныын, үүнэр оттуун, мастыын даҕаны ураты эбит дии. Оннук онно сөпсөһөбүт. Уонна эһиги ати хомустаабыккытын иһиттибит. Хомус эмиэ бэйэтэ куйаары кытары иһитимнээх тыас буоллаҕа дии. Ону хайдара барыта хилбэстэ диэбит курдук дии. Түгэн тосхойдо уонна күммүт таҥан туран биэрдэ, ардах эҥин күүскэ түспэт. Онтон кутпут сүрбүт олус үөрэн, тапталынан туолан махтанабыт. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ манна кэлэ сылдьыппытыгар улуу байбыт Ойуунускай балаҕаныгар сырыттыбыт. Олонно алгыстаах алаадьы сиэн, саламаат, үттээх чай иһэн, өссө кини көмүлүөгэр айах тутан, бүгүҥҥү күн бу улахан тэрээһин республика улахан тэрээһин буола турар Манчаары оонньуутуна барыта этэҥҥэ табыллан ааһарыгар дьон-сэргэ барытыгар ил-эйэ! Ил-эйэ түстүн! Дая Барашкова, Степан Тастыров.